Bugünkü deneyimizde diyorum. Bugün size tanıtacağımız ürünler Wubba oyuncakları. Çekimimizin kahramanları her zamanki gibi Luna ve Çakır. Bu oyuncağın özelliği püsküllü olması, aynı zamanda çift ses vermesi. Ama burada bir sıkıntı var. Herkesin bilmesi gereken, bütün köpek sahiplerinin. Her köpek, her oyuncağa aynı tepkiyi vermez. Luna oyuncağa sadece bakıyor. Ama Çakır için bu oyuncağın her zaman çok cazip bir oyuncak. Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Köpeğinizi alacaksınız, Petigen'e geleceksiniz. Petigen'deki oyuncak çeşitlerini göreceksiniz. Köpeğiniz seçecek oyuncağı.